Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Nagaon pen kevang keche aso inut arta kejumhek Karbi arloso aphan kacholangrem. Pini Diphu Malong inut Nagaon pen sai nangkachongdat chot inut Iqbal Hussain inut Karbipi arta kejumhek a-oso lo charli mate school kedun bom pen meklangno pondet. Birta kelongpon ateng ke school pen hem ajirpi aphan kachethondun pen kevang ahut inut hi-i angthin kethap keche aso bangso oso aphan cholangremdet. Halapu Karbi Anglong Women Justice Forum pen kaningje ateng ke bangso keche aphan rat chitupak ahut methang Karbi kethe keding atum chiraidun thurong. Lasi police toipak lapen methang Karbi oso aphan rairesi ha konatne pen kevang keche aso aphansi rai thurong. Lasi laso along bangso keche atum aphan sai kepaklempon abangphu adai chi-en nangji. Lapen halapu methang Karbi aphan anparta kebe keche aphan keraidun thu aputhak sai kepaklempon a-Karbi aphan sodak pinrem. Laso asai langno Karbi Anglong arlo chethansi un-epin angdeng nanglerok tanglo. Jongsi Karbi atum kachirok avebom pulote ansose lapuson alam ke keklang jengring thepik. Ke konane arong aje, konane restaurant, konane kiju adim kali lake. Hadak arleng do-o pen hadak ason ason hadak akimi alam le kachethan kalilo. Oso aphansi repdet, laso aporan ta laso repdet, laso rat chetokpak pen ketheng ahut kopi pulo keraidun Karbi Anglong kethe keding atum, lapen ladak itum Karbi a-oso bihek aphan rairesi bangso aphan kopi pulo kerai. Halabang netum ningduklo. Netum aphan nangcherai tha, netum so-arlo aphan nangcherailo pulote rat det ta kerailo pusi netum matha ponji. Seta pini ason ke bangso aphan keraisi police nangtoipak pen lake kacholangremdet abangphu aphan same netum jat ta ivi inghoi pon longle abang netum ningdukpik, ningdukpik. Lasi laso adai ke komat ma laso akam kechoklem laso hemphu abangsi adai chi-en nangji pusi netum Karbi Anglong Women Justice Forum pen chenglok Karbi Anglong so-arlo atum an ke netum nanglitum a-through hoi pen pini ningje ponlo. Athe non ke so-arlo le kethe kalidetlo. Lapen osomar atum non ke lo kacharlidun ta ale avedetlo. Non kethe ke keche aso. Komane mia, komane amum chom atum aphansi non kerai dokoklo. Pini arni an ke Karbi Anglong rat det chinisi keme. Non kedobom atum ke so-arlo aphan ta raire, lapen Karbi aphan ta raire, non kedo atum ke kerai ke lake oko lake bangso aphansi rai chotlo. Laso apotsi pini la-an rape case aghotona thedung sitame police toipak pen netum ajat tame inghoi pon longledetlo. Halaso abang ke netum ningduklo. Mo penap arni nangliso, nanglisu atum jongsi lason pho pulote, halaso ta police pen chenglok do pen cherap ra nangliso aphan ke, nangliso atum le phono majok le phono sitame, lasonsi non ke netum ta vi nangkokpo. Non ke so-arlo aphan rairelo, bang akhei aphansi rai nangpo. Laso apotsi netum ningduklo. Lasi nangtum a-channel pen sitame netum pudam, so-arlo so keraikom ke pini pen ke avelo, lapen nangrai ta nangraire, emethang safeguard ave pulote nohok ta netum kejok ban avelo. Lasi laso sorkar ke lake bang akhei aphansi kerai sorkar. Neli pini nanglitum a-channel lapen pen pini pen nanglitum aphan jong pon daklo. Karbi Anglong arat ta chini non labang ke. Karbi avedetlo ma bangso aphan la kam kechun na ha pat. Karbi aphan kerai ave pulote bangso aphansi important lo. Laso apotsi bangso aphansi hajira punon, thikadar punon. Konat na nani halongka halamding konat chiklo chisok pen ne vanpo. Ladak Karbi Anglong nangpadopo apiso aso ave pho phepo. Ladak oso chininelo, sarpi chininelo, karjang chininelo, latum khei no choklempo choreppo. Non pini ta teacher atum jongsi ama, la lo thanbang atum jongsi chetheklongle pute laso oso non kethitangsi itum thana vanpo. Bonsitame arnam akerap keduk jangreso api ave apo ave po ajoine po. আজি আমাক ইনফৰমেশ্যন আহিলে থানাত যে দেচিং তেৰাং গাঁও, ডিফু, যোনটো ডিফু থানাৰ অন্তৰ্গত পৰে, তাতে এটা ভাষ্যমতে ৰেপ হোৱা বুলি কোৱা হৈছে, ধৰ্ষণ কৰা বুলি কোৱা হৈছে, য'ত মানে এজন আছামী ধৰি ৰখা হৈছিলে গাঁৱৰ মানুহৰ দ্বাৰা। তে আমি পুলিচ গৈ কেনে তাতে তেওঁক, আছামীজনক উদ্ধাৰ কৰোঁ আৰু যোনজনী ভুক্তভোগী আছে তেওঁক ইতিমধ্যে হেৰি কৰা হৈছে আৰু তেওঁক মেডিকেলৰ কাৰণে, মেডিকেল কৰাৰ কাৰণে যিমান ব্যৱস্থা কৰিব লগা আছে সেইখিনি কৰা হৈছে। এই য'ৰ পৰা এৰেষ্ট হৈছে মানুহজনক আপোনালোকে সোধা পোছাৰ বাবে আনিছে, মানুহজনৰ নাম কি আৰু ঠাইডোখৰ নাম কি আছিলে? বৰ্তমানেতো আমি আটক কৰিছোঁ। বৰ্তমানে যোনজন মানুহ হয় তেওঁ এজন মানে daily ways labour হয়। আৰু তেওঁৰ নামটো ইকবাল হুছেইন আৰু ঘৰ নগাঁও বুলি কৈছে। আৰু তেওঁ ইয়াতে মানে as a temporary হিচাপতে থাকে। আমি জাষ্ট এইখিনিতে গম পাইছোঁ, বাকী আৰু তদন্ত কৰিলে যিখিনি ওলাব জনোৱা হ'ব। এনে ক'ৰ পৰা ধৰি আনিছে তেখেতক? তেওঁক সেই আপোনাৰ আঠমাইল। 7 মাইল বুলি কয় জেগাডোখৰ, তাতে মানে আবদ্ধ কৰি ৰাখিছিলে, তাতে তাৰ পৰা আমি উদ্ধাৰ কৰি আনিছিলোঁ। বঢ়িয়া হৈ গ'ল। Abarim KPLT bang 35 ahemtun atum aning isipet pen APHLC along chepa-okdun. Lakha 25 Nilip constituency MAC kilik along kachepatedun a-candidate Rajesh Tisso along KPLT klembarim bang 35 ahemtun atum thurjok pen kachepa-okdun ajaimek dengpon. Labangso ajaimek Songja barim ex KPLT akehai Additional Deputy Edison Hanse lapen alangli risangho bang 35 ahemtun atum ning isipet pen APHLC along chepa-okdun laplo. Ex KPLT klembarim atum BJP government along kedodun ning kangsomse thedung dokok ajoinesi nelitum APHLC a-party along chepa-okdunlo pusi lamthe chepaklang. Alanglitum risim kangtang ke-ot pen risim ti-et seta khaireng nangji lapen longri longpat kepiklar pon nangji pu pen kachesong pherere pin pen rat athengno karjapthe pen kachesong ke APHLC a-party helo pu ningthe parpik pensi chepa-okdunlo. Bangso jasemet BJP asong atum bidi kanglim pen klemsi MoS pachetok amat keche aso aphan 50 pekpondetlo. Lasi lahai aning kangsomse pen ajok nelitum APHLC along nangchingbedun pusi Rajesh ningjepon. Aphan neli kardom nangpajirlo, kardom. Atumi anerlo chitim apor, KPLT klembarim atum an APHLC along nangchepa-okdunji pu penang anerji keding pen alangtum chesiklo. Ahoklo lake. Lasi atumi apor abangke neli methang mat vangsi ladak alanglitum kachingrum along an nangpalelo. Nangpaledet pen penang anerji keding apor nelitum lam chethanlo lapen aphi alanglitum aphan APHLC along kedeng asai neli klemponlo. Alanglitum kopi apotsi APHLC along kevang ma, laso alam abangke neli barat do-an ta chinilo. Lapen Karbi Anglong arat do-an ta chinilo. Alam abangke je kedamtang alanglitum song throk akachetok det pen hala BJP atum alanglitum aphan kachobai. Jasemet kachobai abangke lahelo. Alanglitum habit dobom ahut seta alangtum akachesong kejoi ke kali. Alangtum angbong kithi kejang kadokave dolo, ahem arit chi-olo. Lapen alanglitum keduk kesung la kadokave Karbi lapen khei apharman si alangtum chepisunglo, chepiduklo. Lake Hemprek apharman. Puvoiphit seta kedamtang alanglitum aphan accord pachetoklo. Laso accord kepachetok lake Karbi lapen inglong aso akhei aphan kaphere meme labangso accord abangsi alanglitum aphan pachetok rong. Labangso BJP atum alanglitum aphan akeheno accord kepachetok pen apot alanglitum ta chinilo je labangso accord netum aphan nangkepachetok ke lake henopik khanyang pu. Alanglitum ta mathasi chinisi labangso kechetoktang jitu hala longri kep la angtan pen kevang keche kebi akhei atum aphan ke seat kep mate longri kep kepekdet, laso abangke alanglitum ta heno binonglo lapen chokche binonglo pusi ladak Nilip arlo. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik nangtebokbom ajok APHLC aparty pen methang aparty kachepahaiponji aphan Korkanthi constituency arlo Kaklongkam along rat ameipi kepadopon. Arni phai 27 arni APHLC asong pen Rupjili aklam Kaklongkam along rat ameipi kepadopon. Bangso amei along Kaklongkam arat atum Habe Kro arong adunghet kedo Dikrut adolong an inghongsi Korkanthi constituency candidate Daniel Teron lapen Mahamaya constituency candidate Robising Ronghang aphan ingthum arni dunsi kilometer 1 bak an akeng pen armu chejengponsi puthot Kaklongkam Rupjili aklam an pale damsi rat ameipi pedodam. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik nangtebokbom ajok Korkanthi constituency APHLC party candidate Daniel Teron APHLC along klembangphu bangphi atum ajon arlo dode sangse Korkanthi constituency arlo pakruhak lapen aduk pajangplung anpin non amat Korkanthi constituency along ke APHLC aparty pen akaprek aparty si itum ke sangdunjoi asonsi thekponlong puta cheroktok APHLC aparty atum pen mathapon. Bangso amei Central Committee General Secretary Sarkiri Rongphar, Korkanthi constituency candidate Daniel Teron, Mahamaya constituency candidate Robising Ronghang, Korkanthi constituency Women Wing Secretary Aroti Tissopi lapen kedamtang MP election ahut karjapdun NPP candidate Probin Sangma lapen penang an ongdung atum chetongdunsi APHLC amei along mei ardi pidunsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Pini dak Mentaro rong Paklongkam neli mena ahavarlo Rupjili aklam along. Neli pini dak kangthum karne neliphan lapen akehai Robising sir aphan, nelitum banghini aphan Mahamaya lapen Korkanthi chingrumsi nangthum arnelo, ning arongpiklo. Neli ketheklong, pini ketheklong suri isi athak sose pen apotsi lake APHLC aphan akachirap chitu binonglo lapen angthek klangdaklo pini je hai-etlo. Ongdung arat, Korkanthi arat atum nangchetongdunji pini dolang neli havar pen, voiphit ta kechokche hala BJP lapen Congress I atum abangke APHLC ameeting dak do pu chinilor pensi alanglitum hor ok pen beisi nangpadun longledetlo. Lasi kachiningri kangtung abangke, rat aphan kachiningri kangtung abangke election ahut non keche aso pen inglong aso ron kachedan ahut nanglitum manghu nangnelo, hor ok aphan ke ri nangnelo. Hor ok ke ilitum akhi penta chonam thek lapen chothek. Lasi dak Korkanthi ahavar lapen Mahamaya arat neli rat aphan kachiningri abangke hor ok pen nanglitum adet abangke phango nangnelo. Dak Paklongkam ahavar ko-an kelang me, non keche aso atum nanghailo tangte ilitum lake nahok-etpo. Lapente Karbi Anglong arat aphan kachiningri lahenlo, non election tarik 8 lo, labangso ahut hor ok pen nangli vote ador keso dak jorde ri non. Non BJP atum MoS pen ajok seat 10 kipi, labangso aputhak ke nelitum ke Karbi arat atum jongsi lapen inglong aso atum nelitum aphan nangpahailo pu tangte BJP kejor tang apot nelitum ke chenam thudetpo. Lasi ne Kedamtang Thangthang niphai 27 arni Den Arong Lokhimon adovan lapen Mahamaya Lokhimon adovan arat chingrumpet pen EM barim Lunsing Teron aphan BJP asong along pen KAAC MAC ticket kelongdunji aphan Arnam Lokhimon along hirjume nangkehangpi asai klem pen chunsi pini arni niphai 27 arni puthot Den Arong Lokhimon adovan arat man kedo Karbi poho pen puthot abarim EM Lunsing Teron aphan karcho asai dengponlo. Lapen ansose Hemphu Lokhimon ahirjume hang pen pehailo nang pusi Den Arong Lokhimon adovan pen nangpachinidun.